les amis, aujourd'hui on fait une nouvelle vidéo. J'avais entendu sur YouTube beaucoup de slime, beaucoup de recettes. J'ai seulement fait ce slime hier avec les shampoings, puis la farine. Celui-là, c'est une fluffy slime. J'ai entendu beaucoup de fluffy slime sur YouTube. Comme j'ai essayé un test. C'est un petit peu dur à cause de la colle que j'ai mis. Regardez. Ok, on va les tirer. J'ai gagné. Ok. Un bout pour vous. Un bout pour moi. Comme tenez là. Tenez là. Désolée. J'essaie seulement d'être drôle. Mais je peux. Au lieu que vous me voyez, regardez dans ça. Yeah! Maintenant, je peux jouer avec mon slime. Oh, je sais que vous pouvez me voir. Deux. Bonne. Et 2 abonnés, c'est tout? Non. This is a fart smack. Rempli. Fart smack. Okay. Do not try this at home. Et ça, c'est mon résultat. Do not try this at home. C'est un secret, ok? Moi, j'ai mis quelque chose de dangereux là-dedans. Ne le dis à personne. C'est du toxique. Je te ferai des blagues. C'est que de la glu, la mousse à raser, le borax, et des autres choses. Aïe! Oh, je l'ai lancé sur mon doigt. Oh, ça sent bon à cause que j'ai cassé la recette. Puis j'ai mis un petit peu de shampoing là-dedans. Oh, ça sent tellement bon là. Wow! Snack. Ah! Ok, je vais voir John Cena tantôt. I'm John Cena. Tan, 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 tan. Ding, ding, ding. John Cena. Bye les amis. Peace out. And